Sa kidavaki keda toka na wase ni gauna ni nodaru yaua ni Serekali Namaki. Ka vuqa sara vei kemuni na veiwekani ni dau nanamaki voli kina, Moniti kina Vakaraubuka, ena nomuni sala ni kakaburaki ni Viti FM. Mai yadra tiko yani vei kemuni kece sara wekada ni a sema voli toka mai ena mataka vinaka edaidai. Nuitaki ni marautaki tiko na kena qaravi toka na itavi. Ia dina sara, totoka oti na kena oya, rogoci rawa toka vei keda na wase ni gauna ni vakatawa na yawa tiko ni nodaru dau rogo Serekali Namaki, Moniti kina Vakaraubuka. Vei kemuni kece sara na wekada o ni a sema voli toka mai ena mataka vinaka nikua, vaya na sara tale ga ni vei kemuni na wekada o ni duavata voli toka mai ena biau livaliva ni 92.2 na FM. Veisureti tiko yani, rawa sara tale ga ni o sema mai ena Facebook Live ena mataka vinaka nikua ena vuku tiko ni kena na rogoci tiko na Serekali Namaki ena mataka vinaka edaidai. Vaya tiko yani vei kemuni kece sara na lewe ni vanua ni duavata voli toka mai, luve i Viti, o ni dau nanamaki voli tiko mai ena veimataka taucoko sara na kena rogoci tiko na Serekali ena mataka vinaka edaidai. E yadra vinaka Kolonio Vouvou, Bulasia, totoka oti tiko na noda veiciqomi ena mataka vinaka nikua. Na noda Serekali ena mataka vinaka edaidai na kena ulutaga tiko na Mama Koula ni Utoqu. Na Mama Koula ni Utoqu. Toqa tiko vei keda o Richa Valebera. Isevu ni veikilai qo me sa mequ vulowai ni galili. E muloci au dina meu serelaka vei kemuni. Na ilesu ni sala ni veikilai au qumia kena ki, noqu a se cakacaka tu ena baqe na BSP. E tekivu vakasakasaka na veikilai qo. E dau keveti kena vosa ka vukaca na o. Tavusoi na veidinati mai na kena soso, dabe vinaka meu tevuka yani na kena icoco. Vusolo na veitalanoa me 13 na yabaki. I noqu turaga dreu ko i vola bogi ni yavi. Tabana ni bula kei na waqa mo veiqaravi, rosi ni veivakamenemenei daru kaci. Uncle Jubibi dau kacivi vei iratou na luvequ. Ni vaka ko bula tu vakavunikau ni vakacegu. Nomu a veilesiyaki voli ena loma i Viti Levu, veisokoyaki kei na waqa ni bera nomu lesu. Lakeba ki Taveuni na kena mua sa bola, Korovou, Tailevu vata kei Sigatoka. Lesi sara ki Levuka kei na isala sa coba, Lomaiviti raraba e kena vale ni volavola. Cuvu Nadroga na nomu koro e kilai, mataqali o Lewei Nadroga ko kena bai. Yavusa Louvatu, na kabasi mo volai, isa Ratu Viliame Leleavula Gonewai. Sa kania tequ na titobu ni veikilai qoka. Va na yabaki neitou vuvale vata ka karona. Sega ni dau tu vakasuka ena noqu oga, e noqu vale e Seaview Drive mai Sigatoka. E lili na loa ena ilesilesi ki Levuka. O Rosi sa lai waqa semasema na nona bula. Dewa mai ki Viti Levu me qarai na icula, Koromumu, Tekivu, Satatau, isa au cuva. Rui mosi dina ni sega na veisau me laurai, ni sa guce kece na sasaga vakavuniwai. Ra soli sele nona vuvale ka me bula mai, mositi au ni veitalatala qo e tawa tadrai. Isa nona iotioti ni Moniti au nanuma. Itukutuku mosi au kinoca e noqu bula. Ki nona ilago na agilosi ni Kalou sa vura, sa kacivi koya lesu na Kalou ni lewe vuqa. Savu na itukutuku ki na weka kece ga. Tawa kinoci na yaluma ni ra rogo kidroa. Tacina kece na ganena ra mosita e kea. Au nona next of kin ke na yaco dua na ka. Vei iratou na tacina isa sa rui lomana, o Bulou kei Wai ni gone duadua sara. Seba vata kei Josh rau tagi lagalaga, ka qase duadua vei iratou ko Asenaca. Vei au e sa dua dina na ka na kena mosi, niu vakila na kena doliki koso noqu Rosi. Sa na bolola ni vakanananu na kena bogi, sasaga kece e bera ni Kalou sa kaci oti. Dreve kece nona ituvatuva ni bula qoka, Adi Mereani kei Merewai rau sa loloma. Ratu Viliame kei Asi ra vakasosolo toka, mera liuliu ni tabana ni bula ki Lautoka. Vinaka vakalevu Rosi na nomu bula, ni yalomu rui rarama ka seka vula. Keitou sa mai dolea e mosi ni o kauta, me karoni yacova ni se na kau vulavula. Rosi au sa vakanuinui ki na mataka oya, ki na noda Kalou levu meda veitata. Sobu na vakacegu ki na weka kece ga, nomu na vakacegu vua na Daunilewa. Me sa tini tale ki Viti na noqu yaluma. Tamata vinaka ka dina, lewa na ka e vuqa. O na mate ni bera na veilewai, mo nanuma, salusalu ni lolosi mai vei Edi Nauluvula. Totoka vakaoti na kena oya, ciqomi rawa toka vei keda ena nomuni wase ni gauna ni vakatawa na nodaru serekali namaki ena mataka vinaka edaidai. Da vakavinavinaka vakalevu tiko vei Richard Valebera na vuku tiko ni kena volai tiko mai se na kena toqai tiko mai na serekali totoka oya vei keda ena mataka vinaka edaidai. Yadra vinaka Meli Nayacalevu, ni yadra vinaka Vakataya Vereti, vakayadra sara tale ga yani vei Isimeli Moruarua, Mosese Vokula, dou yadra vinaka. Ni yadra vinaka Emi Delai, vakatale ga kina vei Ali, na vuku ni sema voli tiko mai Vanuatu ena mataka vinaka edaidai. Jeko Roi, dou yadra, yadra vinaka Tirsa ni Toga, Kolinia Vouvou, vinaka vakalevu na sema voli tiko mai, namaka tale tiko mai na nomu serekali namaki gauna vata oqo ena siga ni mataka veimama ni 9. Ke tiko tale ga na serekali se na, ia, taledi ni buli serekali, vakauta mai na 231, daru mai wilika vata ena sala ni kakaburaki ni Viti.